Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕн, комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани «Ир» информацион рӕгъдабон студийы Чысиаты Алинӕ. Президент Бибылты Анатоли паддзахадон хорзӕхтӕ радта республикӕйы гарзджын тыхты ӕфсӕддонтӕн, Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы цы хӕсты цытӕн, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы, сабырад хъахъхъӕныны фӕдыл майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты кадетон скъолайы ахуыргӕнджытӕ. Бибылты Анатоли ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта Джиуӕргуыбайы бӕрӕгбоны цытӕн. Бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕфсӕддонтӕн се хсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Президент ӕрдзырдта хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны фӕдыл дӕр. 1989 азы 23 ноябры ссис Хуссар Ирыстоны ног историйы райдианы бон. Чидӕриддӕр йӕ Ирыстоны хъахъхъӕна, йӕ сӕрд радта ӕмӕ дӕтты, цӕмӕй нӕ Ирыстон, нӕ Ирыстоны сабырдзинад уа, уыдонӕн иуылдӕр уымӕй стыр бузныг. Ӕмӕ сымах та мӕн фӕнды схорзӕх кӕнын уӕ куысты тыххӕй. Уӕ сӕрды цы хъуыддӕгтӕ бавзӕрстат, уыдон хуымӕтӕг нӕ уыдысты. Ӕмӕ уыдонӕн хицауад аргъ кӕны, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын раст нӕ уыди. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ дарддӕр информацион рауагъдты. Горӕты уынгтӕ хӕрзарӕзт цӕуынц цадӕггай. Ацы аз инвестицион программӕмӕ цы уынгтӕ хаст ӕрцыдысты, уыдон арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Фӕлӕ, хъыгагӕн, куыстыты рӕстӕджы разыны хъӕндзинӕдтӕ дӕр. Арӕзтады процессмӕ хъус дары президент Бибылты Анатоли. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Президент Бибылты Анатоли дзырдӕфхӕрд сарӕзта автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы комитеты сӕрдар Куыдзыттаты Эдуардӕн ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы генералон директор Лалыты Муратӕн. Цхинвалы Уӕлахизы уынгыл арӕзтадон ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕныны рӕстӕджы ӕмбӕлон домӕнтӕ кӕй нӕ сӕххӕст кодтой, уый тыххӕй. Бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ уынджы арӕзтады рӕстӕджы уагъд ӕрцыд иуӕй-иу хъӕндзинӕдтӕ, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн асфальты фыццаг цъар ногӕй бахъуыд фӕстӕмӕ скъахын. Ныр ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр иуварсгонд ӕрцыдысты ӕмӕ уынг эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн афоныл. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты иннӕ авд уынджы арӕзтад дӕр у фӕуынхъус. Уынгты лӕвӕрд ӕрцыд асфальты фыццаг цъар. Кӕцыдӕрты та сӕ цӕттӕ кӕнынц асфальты дыккаг цъар сывӕрынмӕ. На сегодняшний день работы на этих улицах полностью завершены. Там сейчас ведутся работы по разметке и по установке дорожных знаков, ну, элементов безопасности дорожного движения. Гафезы уынджы арӕзтад дӕр кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ цӕттӕ у эксплуатацимӕ раттынмӕ, баззад ма лыстӕг куыстытӕ бакӕнын ӕмӕ фӕндагон змӕлынады нысӕнттӕ сывӕрын. Уынгтӕ се ппӕт дӕр эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты афоныл. По улице Лермонтова на сегодняшний день все работы завершены, до первый слой асфальта уложен. Сейчас работы ведутся по поднятию колодцев, коммуникаций до уровня второго уровня, второго слоя асфальта. И я думаю, на новой неделе мы уже приступим к там, по укладке второго слоя асфальта. По улице Рутена Гаглоева нам тоже первый слой асфальта, тротуары, они все полностью завершены. Остался там уже осталось 10%, даже этого нет, поднятия колодцев до уровня второго слоя асфальтобетон. И там в ближайшее время там тоже начнем уже укладывать второй слой асфальта. Куыдзыттаты Эдуарды ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй бакӕнгӕ куыстытӕ ӕххӕст ӕрцӕуой ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл. Азӕй-азмӕ фӕндагаразджыты фӕлтӕрддзинад кӕны бӕрзонддӕр. Нӕ сӕ хъӕуы республикӕйы ӕддейӕ специалисттӕ ӕрхонын. Очень большое внимание уделяется качеству исполнения работ, поэтому те все мелкие недочеты, которые есть, мы их анализируем, мы, ну, делаем определенные, ну, замечания и наказания получают исполнители. И пытаемся, чтобы вот эту культуру выполнения работ, культуру ведения работ как-то прививать и среднему звену, и высшему звену, и рабочему классу. В принципе, рабочему классу у нас особых претензий нет. Фӕлӕ сын уӕддӕр нӕ фаг кӕны къуындӕг профилы специалисттӕ, адӕмы нӕ фӕнды механикты, инженерты дӕсныйад райсын. Ощущается с годами нехватка среднего уровня специалистов и рабочих. Особо мы, на сегодняшний день у нас есть нехватка в механизаторах. Как бы мы ни делали, мы питаемся, стараемся, мы привлекаем собственными силами, там, оплачивая ученические, но как-то в последнее время стало меньше желающих работать на землеройных механизмах, на специальных дорожно-строительных механизмах. 2020 азы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ноджыдӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн горӕты уынгтӕй цалдӕр. Афтӕ ма ӕввахсдӕр азты Цхинвалы нал баззайдзӕн, цалцӕггонд чи нӕ ӕрцӕуа, ахӕм иунӕг уынг дӕр. Чертхъоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Зымӕджы ӕрбалӕудмӕ автомашинӕты хицӕуттӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр баивой сӕрдыгон цӕлхытӕ зымӕгонтӕй. Уый тыххӕй шофыртӕм сиды паддзахадон автоинспекци. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Кӕд нӕ республикӕ хъарм фӕззӕг ахаста, уӕддӕр ранӕй-рӕтты уӕлдайдӕр та бӕрзонд бынӕтты рауарыд мит. Республикӕйы цӕрджытӕ дысон ӕвдисӕн уыдысты цалдӕр сахаты митуардӕн. Ӕмӕ кӕд горӕт Цхинвалы мит нымӕ нӕ рауарыд, уӕддӕр хъӕуты рдыгӕй фӕндӕгтыл фенӕн ис мит. Паддзахадон автоинспекци сиды шофыртӕм, цӕмӕй баивой сӕ машинӕты цӕлхытӕ. Ацы домӕнтӕ чи нӕ ххӕст кӕна, уыдон цӕудзысты иваргонд закъонмӕ гӕсгӕ. Курӕг стӕм, цӕмӕй сӕ сӕрдыгон резина раивой зымӕгон резинамӕ. Мӕнӕн зӕгъӕлы фыдбылызтӕ мурсагъ. Рейдтӕ нӕ сӕвдженис, сӕрдыгон резина кӕмӕн уа, уыдонӕн уыдон штраф кӕндзыстӕм. Уӕлдӕфы хъӕрмад ӕрхызт минусмӕ, уӕлдайдӕр та ӕхсӕвы ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн фӕндаг фӕсӕлы ӕмӕ ахӕм сӕвзӕргӕ уавӕры фӕстӕ шофыртӕ хъуамӕ уой лӕмбынӕгдӕр фӕндӕгтыл. Сӕрдыгон цӕлхытӕй зымӕгонтӕм рахизыны рӕстӕджы та фыццаг рады дӕр шофыртӕ бахъахъхъӕндзысты сӕхи. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны трагикон ӕмӕ ӕвирхъау цауты фӕдыл фотонывтӕ ӕрӕмбырд кодта не мзӕххон Мӕхъиты Тамаз. Уый бакодта стыр куыст. Йӕ фотонывтӕ зыны, Ирыстоны адӕм цы зындзинӕдтӕ баййӕфтой, уыдӕттӕ. Уникалон фотонывтӕ ӕмбырдгонд документалон информаци миффарасты дӕстӕй фарастӕм азы 29 ноябры цаутыл Дзары трагедийы миффарасты 95-ӕм азы гуырдзиаг националисттӕ Цхинвалы бацахсыны Дзауы зӕххӕнкъуыст ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цауты фӕдыл ныр цифрӕгонд ӕмӕ мыхуыргонд ӕрцыдысты. Фотонывтӕ систа ӕмӕ сӕ ӕрӕмбырд кодта Мӕхъиты Тамаз. 30 азы размӕ уый цард Гуырдзыстоны. Тамаз зыдта, Гуырдзыстон провокацион архайдтытӕ кӕй цӕттӕ кӕны, уый фӕдыл. 1989 азы 29 ноябры гуырдзиӕгтӕ Цхинвалы митинг ауадзын кӕй бафӕлвардзысты, уый фӕдыл куы базыдта, уӕд колоннӕимӕ ӕрбацыд Хуссар Ирыстонмӕ. Колоннаимӕ рацыдтӕн, мӕ балӕудысты чекмӕтӕ. Мӕ паспорт бамбӕхстон чекмӕйы мидӕг. Мӕ куы рбахызтӕн, кӕсы мӕ ирон лӕппутӕ лӕвенч. Цӕмӕй мидӕмӕ бахизӕм, нӕ никуыд пълан кӕнӕм. Саразын, куыд ӕгъдауӕй бацӕуын, куыд ӕгъдауӕй сет кӕнын. Мӕ уал акаст ӕмӕ ӕфсӕддон дӕр фӕмидӕг сты ӕмӕ ӕхгӕдтой ед. Уыди мемӕ фотоаппарат. Къамтӕ исын байдыдтон ӕмӕ стӕй мидӕмӕ бахызтӕн, ӕз я корреспондент, никакого корреспондента мы не запустим. Ӕз дӕн ирон, мӕ бауаз мидӕмӕ. А чем ты там докажешь, что ты там осетин? Систон сапогӕй мӕ едмӕ паспортмӕ равдыстон мӕ сдӕ старший лейтенант уыди мӕ мӕ бауагъта. Бауагъта мӕ, куыддӕр мӕ бауагъта, ирон лӕппутӕ мыл атымбыл сты, чи дам дӕ, чи дам, чи дам дӕ. Ӕз ын ӕз дӕн ахӕм ахӕм. Мӕ мӕ бакуси кодтой штабмӕ. Штабмӕ уым разындис Улифан Тедетӕй. Арафарс-бафарс мӕ кодта, чи дӕ, цы дӕ, куыд дӕ, цы дӕ мӕ зын кӕд уӕ мӕ сӕр бахъӕуа, дӕ ницы мӕ бон, мӕхуыдтӕг зын инвалид лӕг дӕн. Мӕхъиты Тамаз фӕстӕмӕ Гуырдзыстонмӕ нал аздӕхт, кусын райдыдта бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты паддзахадон комитеты. Уыцы рӕстӕджы политикон ныхмӕлӕуд хӕстон архайдтытӕм тагъд рахызт ӕмӕ 1995 азы Хуссар Ирыстоны сси активон хӕстон архайдтыты бынат. Уӕды рӕстӕджы адӕмыл ӕрцыд стыр зиӕнттӕ, мӕрдтӕ ӕмӕ бӕрӕг сӕфтыты нымӕц схызт мингӕйттӕй фылдӕрмӕ, фӕцӕфтӕ сты 2500 адӕймагӕй фылдӕр. Тамаз иста республикӕйы цы цаутӕ цыд, уыдон ӕмӕ йӕ фотонывты равдыста историон уысмтӕ. Зын рӕстӕг уыди, кӕм сӕ нывӕрдтаин мӕ материал. Нӕ систон мӕ Битеты Юрамӕ сӕ ныуагътон мӕ материал. Геноциды сайдарызта Юрамӕ, мӕ бахатыдис мӕ Москвамӕ мӕм фӕзырдта, мӕ Москвамӕ мӕ акодтой. Москвайы уым оцифровка скодтам, ртӕмӕй оцифровка кодтам мӕ уыцы материалтӕ. Уый тыххӕй мӕ ӕнцон хабар нӕу. Нӕ. 1992 азы Мӕхъиты Тамазы йӕ бинонты уавӕрмӕ гӕсгӕ бахъуыд Цӕгат Ирыстонмӕ ацӕуын. Уый ныронг дӕр цӕры уым, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны цы цӕуы, уымӕ уӕлӕнгай цӕстӕнгасӕй нӕ кӕсы. Тамаз рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕрцӕуы Цхинвалмӕ, фембӕлы йе мгӕрттимӕ, кӕд ставтӕ бирӕ дӕр нал сты. Ӕмӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, куыддӕриддӕр фадат фӕуа, афтӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр цӕрынмӕ ӕрыздӕхдзӕн Хуссар Ирыстонмӕ. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ахӕм ӕдыстад сахатмӕ нӕ ног хабӕртты информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. Ӕхсӕз сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ коллегӕ Джиоты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.